Berhasil ngumpulin poin program Mami Poco, dapat hadiah. Halo guys, assalamualaikum. Ayo kita unboxing hadiah dari Mami Poco. Siapa di sini para bunda yang pakai pampasnya Mami Poco? Mulai sekarang kumpulin aja yuk poinnya, karena kalau dikumpulin bakal dapat hadiah loh guys. Banyak banget macam hadiahnya. Seperti boneka lucu ini, bonekanya gemes banget. Gimana sih cara dapat hadiah? Kita kumpulin poinnya, abis itu kita download aplikasi Mami Poconya. Jadi di aplikasi itu banyak banget macam hadiah menarik lainnya. Contohnya seperti ini. Tuh, banyak banget kan pilihannya bunda. Mana lucu-lucu lagi. Itu dia sedikit info dari saya buat bunda yang masih punya bocil.